Уӕ изӕр хорз! Рӕстӕг афтӕ тынг тагъд уайы, ӕмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм телепроект Ӕртыты ӕртыккаг этапӕн йе рдӕгфиналмӕ. Уыд нӕм бирӕ хайадисджытӕ, фӕлӕ дзы карз ерысы абоны онг сфӕрӕзтой ӕхсӕзӕй. Абон нын ис тынг рӕсугъд эфир. Аргъӕутты хъайтартау нӕ хайадисджытӕ сты фондз ӕфсымӕр ӕмӕ иу хойау. Уӕдӕ нӕ ныфс ис, уӕ иунӕг хойы кӕй бахъахъхъӕндзыстут. Ныр та нӕ темӕйы тыххӕй. Темӕ у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Абон ерыс ноджы фӕзындӕр. Ныр тох цӕуы ӕртыккаг этапы финалмӕ ахизыныл. Хайадисджытӕ, алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Ӕнтыстджын ут! Ныр та нӕ жюримӕ ӕркӕсӕм. Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Эксперт нын у философон зонӕдты кандидат, ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор. Дзугаты Къоста. Ныр та нӕ ерыс райдайӕм. Рох уӕ ма уӕд, абон этапы финалмӕ ахизыныл кӕй тох кӕнут. Ӕмӕ зӕрдиагдӕрӕй архайут. Цӕрын алкӕй дӕр фӕнды, фӕлӕ хъыгагӕн, хӕст алкӕмӕн рацӕрыны фадат нӕ ратты. Уӕлахиз зынаргъ ӕрцӕлхӕд. Байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Дудайты Артурмӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Ляна сӕ темӕ Цӕрын ӕй тынг фӕндыд, фӕлӕ равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Сабион бонтӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт вӕййынц. Фӕстӕдӕр алкӕмӕн дӕр фӕзыны бирӕ алыхуызон бӕллицтӕ. Фӕлӕ алкӕмӕн йӕ рухс фӕндтӕ нӕ сӕххӕст вӕййынц. Йӕ хъуыддаг нӕ рауад Дзудты Лозорӕн дӕр. Тынг ӕй фӕндыд ахуыргӕнӕг суӕвын. Ӕнтысгӕ дӕр ын бакодта, сӕхи хъӕуы скъолайы историйы ахуыргӕнӕгӕй дӕр акуыста. Уӕды рӕстӕджы, куыд алкӕцы ӕвзонг, афтӕ Лазор дӕр уарзта ногдзинӕдтӕ. Фӕскомцӕдисонтимӕ ацыд къумимӕ. Бон хъӕдтӕ калдта, изӕрӕй та ӕхсӕвы скъолайы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Райгонд уыд йӕ цардӕй. Хурбон ӕвиппайды их куыд ныккала, афтӕ ӕрбайхӕлдысты Лазары фӕндтӕ. Ӕрбалӕууыд дыууын дыккӕгӕм июнь. Райдыдта хӕст. Лазар ӕфсӕддон комиссармӕ бацыд ӕмӕ йӕхи акӕнын кодта хӕстмӕ. Фронтмӕ нӕ, фӕлӕ ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ акодтой. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ ӕнӕхъӕн курсӕй ацыдысты фронтмӕ. Лазар нысангонд ӕрцыд взводы командӕгӕнӕгӕй. 42-ӕм азы сӕрды знаг стыр тыхтӕй бырста размӕ. Лазаритӕ 40 суткӕ ӕнӕрынцойӕ фӕтох кодтой. Знагы фӕстӕмӕ аппӕрстой. Сӕ зӕрды уыд цалдӕр сахат аулӕфын. Фӕлӕ нӕй. Сӕ полчъы командир Березинӕн хӕсгонд ӕрцыд ног хӕслӕвӕрд. Нӕ полк тагъдыл хъуамӕ бацахса цӕугӕдоны фаллаг фарс ӕмӕ афтӕмӕй баиу уа иннӕ ӕфсӕддон дивизитимӕ. Знаг ног тыхтӕ калы, ӕмӕ тӕссаг у, нӕ дивизи нын фӕсчъылдымӕй куы ныццӕва. Операци уӕлдай зын уымӕн у, ӕмӕ йӕм бацӕттӕ кӕныны рӕстӕг нӕй, хъӕуы бархионтӕ. Йӕ разыдзинад равдыста Дзудты Лазар. Йӕ фӕндыл сразы командир, уымӕн ӕмӕ ирон хӕстон тӕссаг позицитӕй алыхатт дӕр уӕлахизӕй здӕхт. Сӕ хӕс уыд ӕхсӕвыгон доны сӕрты ахизын ӕмӕ знаг цы бӕрзӕндыл ӕрфидар, уый сисын. Фыццаг ӕнтыстытӕ сӕ къухты бафтыдысты. Бантыст сын доны сӕрты ахизын. Ӕнӕнхъӕлӕджы ныццавтой немыцӕгты ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ алӕууын кодтой. Чысыл фӕстӕ знаг ног тыхтӕ бакалдта, стынг ӕнӕмсӕр тох. Лазар бардзырд радта: Фӕстӕмӕ лӕууӕн нӕй, ӕууӕрдут нӕмгуытыл, хӕстӕгмӕ тох райсут. Знаг хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кодта. Сырх ӕфсад. Розмӕ, Фыдыбӕстӕ ӕмӕ Стъолины тыххӕй хъӕргӕнгӕйӕ, ӕрмтухы боцыдысты. Охӕм цоуфингӕйӕ зног фӕтыхст ӕмӕ та ногӕй фӕстӕмӕ олӕууыд. Сӕ тыхдзинад бирӕ нӕ хаста. Райсомӕй стырдӕр тыхтимӕ ногӕй рабырстой. Размӕ бырст ныууромын фӕзын. Ыскуыста советон артиллери. Лазаритӕм ӕххуысмӕцӕг полк доны сӕрты хизын райдыдта. Фӕлӕ сӕ знаг бӕрзӕндӕй куыннӕ кодта. Лазар рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ фелвӕста ӕмӕ загъта: Бӕрзӕнд куыннӕ сисӕм, уӕд нӕ ӕххуысмӕцӕг полк фӕцагъды уыдзӕн. Абырста размӕ, знаджы цотмӕ бахъуызыд ӕмӕ йӕм ӕртӕ рӕмудзӕн ӕрмӕг баппӕрста. Немыцӕгты тыхдзинадӕй спайдагӕнгӕ, йӕ ных сарӕзта сӕйраг дзутмӕ. Знагӕй хӕстӕг бауагъта. Рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕппарынмӕ куыд хъавыд, афтӕ йӕ фехстой. Лазарӕн йӕ галиу уӕхск фӕцӕф, йӕ хъуыды фесӕфта. Йӕхимӕ куы ӕрцыд, уӕд къӕцӕл йӕ тугӕй сахуырста ӕмӕ ныффыста: Мӕ адӕм, ӕз мӕ фӕстаг туджы ӕртахи онг тох кӕнын советон зӕххы сӕрибарады сӕраппонд. Намысджынӕй ӕххӕст кӕнын мӕ ӕфсӕддон ардбахӕрд. Гӕххӕтт бавӕрдта йӕ фӕскомцӕдисон билеты. Нӕмгуытӕ ихорӕгау калдтой. Лазар абырыд, федта, йӕ хӕстон хӕлӕрттӕ куыд бырсынц бӕрзӕндмӕ, знаджы цуца ӕнӕвгъау куыд куынӕг кӕны. Рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ алыварс калдысты, йӕ фарс фӕцӕф. Йӕ тыхтӕ сӕмбырд кодта. Йӕ фӕстӕ туджы фӕд уадзгӕйӕ бырыд дзутмӕ. Цы нӕмгуытӕ ма йӕм уыд, уыдон азгъорста дзутыл. Йӕ бон ӕй спырх кӕнын нӕ бацис. Нӕмгуытӕ фесты. Баззад мӕм ӕрмӕстдӕр иу рӕмудзӕн ӕрмӕг. Дзутӕй ма Лазары хсӕн уыд цалдӕр къахдзӕф. Фӕлӕ та знаджы нӕмыг йӕ риуыл сӕмбӕлд. Йӕ фӕстаг тыхтӕй ма йӕ фӕстаг рӕмудзӕн ӕрмӕг фехста. Дзут уӕлдӕфы стахт. Ӕрхауд Лазар дӕр. Йӕ хӕстон хӕлӕрттӕ бӕрзӕнд систой. Воронежы сӕрыл тохы Дзутты фырт фӕтых Дзутыл. Оцы ӕрмӕг куы цӕттӕ кодтон, уӕд нӕм Лазар аргъӕутты хъайтары хуызӕн фӕкаст. Дыууын дыууӕ нӕ цыд. Робот дӕр нӕ уыд, цӕрын дӕр ӕй тынг фӕндыд, фӕлӕ йӕ хӕстон хӕлӕртты цард йӕхи царды аргъӕй балхӕдта. Дис ма мӕм уый кӕсы, ӕмӕ Лазарӕн ахӕм хъӕбатырдзинады фӕстӕ Советон Цӕдисы хъайтары ном лӕвӕрд куыннӕ ӕрцыд. Лазар у адӕмон хъайтар. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый у иууыл сӕйрагдӕр хорзӕх. Артурӕн йӕ хъайтар ӕцӕгӕйдӕр стыр хъӕбатырдзинад равдыста. Ӕмӕ Артур та йӕхӕдӕг куыд сырӕхст. Родӕтто йӕ тексты. Ӕртыккӕгӕм мӕйстӕм хом жюри алы хатт дӕр фӕжюрин байдауы иумиагӕй иу ныхас. Шы хъӕуы саразын. Интонацион хъуыдыйад хъуамӕ уа раст. Паузатӕ хъуамӕ уой жюрӕмӕй, тӕпчы хъуамӕ уа, райдиан кӕм хъуамӕ кӕрон уа, кульминаци хъуамӕ уа, уышы настроени хъуамӕ радӕттай. Мӕ цард абон иууылдӕр сарӕзтон. Тынг хорз, Артур. Тынг хорз. Тынг, тынг ӕмӕ тынг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ерынды куыд разырдтай, афтӕ радиоспектакль шубаны сӕ куы ныффыссынц, масам аудиокнигатӕ куы вӕйны, сӕрибарӕй дын мӕнӕ хасы куыд разырдтай, уый ныффыссын. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмфӕндӕр куы сӕвӕрӕм. Уӕддӕр уыдженис куыд хуызӕг, куыд хъӕуы ахӕм тексттӕ кӕсын мӕнӕ дӕ сахъхъӕн лӕппутӕн. Дӕ сахъхъӕн ӕнахуыр нӕ, уыцы професси дӕм нӕй, уыцы ахуырад нӕ райстай, цӕмӕй мӕн ахӕм дзӕбӕх кӕсай тексттӕ. Мӕ сӕ куы сӕвӕрӕдтам, хъусынӕй не фсӕдчыстадӕм. Тынг дзӕбӕх. Алцыдӕр дын дис мӕ бирӕ, бирӕ мӕ бон у дзурын, мӕ нӕ фӕнды. Цӕмӕй дзы мӕнӕ дарддӕр кӕй бафӕрса, уыдон дӕр дыууӕ ныхасы дӕр зӕгъой. Фӕлӕ тынг дзӕбӕх. Сӕрӕй кӕронмӕ тынг. Мӕ дын бузныг. Эмма, хъусӕм дӕм. Мӕн фӕнды зӕгъын ӕрмӕстдӕр бузныг Артурӕн. Афтӕ кӕй кусыс, уый ӕрмӕст махӕн нӕ хӕссыс хсондзинад. Замиры хъуыстон сагӕй дӕр ма йӕ уыдтон кинойау. Фӕлӕ дӕхицӕн дӕр уый сомбон дӕ чи зоны куыд бахъӕуа. Уымӕ гӕсгӕ мӕ ноджы фӕнды зӕгъын, бирӕ хӕттыты йӕ зыдтон, фӕлӕ ма бузныг проект чи сарӕзта, чи йыл кусы, иууылдӕр, се ппӕтӕн дӕр. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ нӕ ӕвзонг фӕлтӕрӕн у тынг дзӕбӕх, бирӕ цыдӕртӕ сӕхицӕн базонынц. Кӕд уый размӕ сынӕзыдтой, уыдон сын афтӕ ахӕм ӕрмӕджытӕ вӕййын бойдомӕ, уыдон дӕр хъуамӕ бакӕсой уӕдӕ куыд. Мӕнӕн бузныг, Артур, ӕз бирӕ ницы зурджани хотӕй нӕ вӕййы сӕттӕ. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ сӕрды дӕр ӕз ӕй айразмӕ дӕр загътон, афтӕ мӕм кӕсы, цыма сӕрды дӕр афтӕ дӕр сфӕнд кӕныс уидын хъуамӕ кӕнӕгӕй аразыс тынг хорз, кӕнӕгӕй чи зоны бынтондӕр нӕ саразыс. Уый бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ дӕ ам сымынын, уымӕ гӕсгӕ хорз сӕрыс. Бынтон тынг мӕ нӕ фӕнды ппӕлын, дарддӕр мӕн фӕнды ноджы цӕмӕй мӕ фӕдис кӕной, уымӕ дисы ныххауын, ноджы мӕ фӕнды сыдӕр ма ноджы. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дӕ къухы бафтас, кӕдӕм цӕуыс, уый ныртӕккӕ мӕнӕ ахӕм проекты. Бузныг. Ботроз, дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Артур, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр ӕй федта нӕ ӕмӕ алы хатт дӕр хорз фембӕлдос. Абон дын сӕйраджыдӕр цы бантыстис, уый телекӕсджыты, сценӕкӕсджыты хъусдард дӕхимӕ здахын. Уый сӕйраг у. Стӕй ма ын уый рагӕй бамбӕрстам иууылдӕр, тынг курдиатджын лӕппу дӕ, ӕмӕ сӕйраджыдӕр ма шы банкъардтон уый, ӕмӕ шыдӕриддӕр дын дӕ разы хӕссы вӕрын бадонч. Уый сыххӕст кӕнын бадосы иууылдӕр. Фӕлӕ мӕнӕ имма куыд загъта, сӕгӕй дӕр ноджы ма сӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй ма дын ӕнкъарӕн дӕ курдиат ӕгӕрон у. Мӕнӕ мофт момент мофтдӕр фӕкастис, ма нырма дӕ стиль дӕр агурыс. Дӕр ма чи зоны ноджы ӕндӕр вариант дӕр куы радӕттой, уӕд ноджы хуыздӕр уаид. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр стильтӕм. Мӕ мама иу ныхас та мӕ фӕнды зӕгъын, Тимур рдӕбон загъта, хайадисджытӕ дам сты, мӕнӕ фонджы ӕфсымӕр мӕнӕ иу хосты. Мӕ Шалмӕ Грина ныхмӕ нӕ загъта, мӕ хъуымӕ загътон, зӕгъ, махӕй та чи нӕ зурыс дыууӕ ӕфсымӕрмӕ иу хостӕм. Мӕ Грины хосфӕстӕ бамбӕрстон, ам иу хо мӕ фсымӕр ис, мӕ сыдӕр лӕппу рбацыди налӕвӕрдмӕ. Ныр ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс лӕппуйӕ. Фынӕй фенджыстут узджы дӕр сымӕ шоу. Нӕ, уӕддӕр мӕм дӕр сымӕ дис кӕны, сымӕ ма шы хъумӕ о, фыны фенӕгау уӕм ӕрбасӕуджын Гри асы лӕппуйӕн йӕ курдиат у ӕгӕрон, ӕгӕрон у. Ӕмӕ нӕ цымыдис кӕны ӕндӕр стилы дӕр куыд уыджынис. Ӕндӕр хуызы дӕр ӕй куы радӕтта, афтӕ дӕр куыд уыджынис. Иннӕ бон уыди диссаджы. Темӕмӕ гӕсгӕ у ӕфсӕддоны стиль, хъайтары куй кӕнӕм. Йӕ сӕрдвӕндагыл райдыдта сӕ пълӕнттӕ ӕмӕ дистӕй хӕстмӕ куыд ахӕццӕ ис, хӕсты хъайтардзинад куыд равдыста, стӕй дӕлӕмӕ куыд ӕркодта, мӕхи зӕрдӕ суынгӕг и, куыдӕй райдыдта хъавгӕ, жургӕ, стӕй дам ыл нӕмыг сӕмбӕлд. Хӕусы лыстӕг хабӕртты фӕстӕ ма дӕ сӕ хъӕуы Батыр дӕу бафӕрсу. Ныр уыдӕттӕ ӕз ном уынджынӕн дӕхӕдӕг Кӕмдӕр куыд уый зоныс? Ашы гӕххӕтт сыхуыз у. Кӕмдӕр моджы гӕнӕн ис мӕндӕр стилы. Ома, кӕмдӕр моджы тъемпдӕр раттӕн ис, кӕмдӕр паузотӕ чысыл фӕкъаддӕр кӕнын, кӕмдӕр интонаци ӕндӕрхуызон равдисын, кӕмдӕр йӕ райдианы чи зоны гӕр стӕр ныхӕстыл гӕр худгӕ дӕр кодта, ома, ну, хъӕлзӕг гӕр родӕтта кӕмдӕр, стӕр момент чуди зӕгъӕм. Чи зоны, мын дӕр уыдаид. Лӕппу мӕлдис дзӕбӕх фӕндтӕ мӕ уалынмӕ хӕст, уалынмӕ райдыдта. Фӕлӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, ас лӕппу, тынг курдиатджын лӕппу. Мӕнӕ фӕнды ӕмӕ фенӕм алы хуызы дӕр. Йӕхи йын бафӕрсӕм. Нормально разы сты. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг жюрийӕн сӕ ныхӕстӕн, сӕ уынаффӕтӕн. Дӕхиуыл бакусынӕ. Артур, кӕйдӕр загъдау, мах гӕнӕнимӕ гыццыл хъазын ныхас дӕр куы кӕнӕм, фӕлӕ цӕмӕй афтӕ ма ӕмбарай, ӕмӕ дам чидӕр бафхӕрдта. Афтӕ вӕййы алыхатт дӕр. Йӕ бон бирӕ кӕмӕн у, уымӕй фылдӕр домдӕуы. Ӕви нысан кӕнӕм. Иу стыр комплимент мӕн ацы дыууӕ адӕймагӕй. Ой, ой, раст. Ӕз сразу же стӕм Ӕз хатт демӕ разы кӕнӕм. Афтӕ. Бузныг. Гуырдзыстон Ирыстоны Хуссар хайӕн геноцид куы рацыд, уӕд ныртӕккӕ цы хъайтарыл цӕудзӕн дзырд, ууыл цыд ӕрмӕстдӕр авдазы. Авдаздзыдӕй уый федта хӕст ӕмӕ йын бавзӕрста йӕ зындзинӕдтӕ. Фӕстӕдӕр йӕхи бахъуыд фронты архайын. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ 31 аздзыдӕй ссис Советон Цӕдисы хъайтар, байхъусӕм Цъунары скъолайӕ. Хуыбиаты Аннамӕ ахуыргӕнӕг Плиты Заира, сӕ темӕ Советон Цӕдисы хъайтар Цыхуырбаты Иван. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст 1945 45 аз. Уӕззау рӕстӕг. Дыууын авд милуанмӕ ӕввахс адӕм кӕм фӕмард, ахӕм уӕззау хӕст. Сыстадысты ӕппӕт советон адӕм немыцаг знаджы ныхмӕ тохмӕ. Нӕ чысыл Ирыстоны адӕм фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Сӕ хъӕбатырдзинад историйы баззад. Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иван Дауыты фырт райгуырдис 1913 азы Хуссар Ирыстоны Знауыры районы Алибары хъӕуы зӕхкусӕджы хӕдзары. Хӕст райдыдта. Дауыт ӕмӕ Олгъа дӕр хӕстмӕ афӕндараст кодтой сӕ фырты ӕмӕ йӕ бафӕдзӕхстой. Цӕугӕ нӕ хъӕбул, райгуырӕн бӕстӕ дӕм сиды. Ма фӕхудинаг кӕ мадӕр дӕхи, мадӕр дӕ комбӕстӕ. Сӕрӕгасӕй цы рыздӕхай, уый дын дӕ мад фестӕд. Цхуырбаты Иван йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕй дӕр никуы фӕхудинаг кодта. Йӕ ацыдӕй йӕ амӕлӕтмӕ хӕцыд фронты раззаг хайы. 1942 азы командӕгӕнӕджы ӕртӕмӕйон курсытӕ каст куы фӕцис, уӕд Иван нысангонд ӕрцыд взводы командирӕй. Цӕугӕдон Днепры сӕрты бахизгӕйӕ ӕмӕ йын йӕ рахиз былгӕрон бацахсгӕйӕ, знагимӕ цыбыр ӕмӕ карз тохы Иванӕн йӕ дӕлбар хӕстонтӕ федтой сӕ командиры хъӕбатырдзинад. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ Иван Запорожьейы ссӕрибары фӕстӕ 1945 Запорожьейы ссӕрибары фӕстӕ Иваны дивизи хорзӕхджын ӕрцыд орден Красное Знамение-йӕ. Уый фӕстӕ се фсӕддон хай баиу ис Ӕртыккаг Украинаг фронты хаимӕ. Афтӕмӕй сын бантыст уацары райсын 1000 немыцаг ӕфсӕддоны. Цыдӕриддӕр сӕм ӕфсӕддон хотыхтӕ уыдис, уыдон семӕ байсгӕйӕ. Стыр хъӕбатырдзинад равдыста не мзӕххон хутор Каневскийы хъахъхъӕнгӕйӕ дӕр. Знаг архайдта цыфӕндыйӕ дӕр Каневскийы фӕстӕмӕ байсыныл. Ӕртӕ хатты ныббырста не мзӕххон Иваны взвод цы бынаты уыд, уырдӕм. Знаджы фистӕг ӕфсад ныххӕрӕтт кодтой махуӕтты рдӕм. Уӕд райхъуыст Цхуырбайы фырты бардзырд: «Нызгъалут знагыл!» Пулеметтӕй чи ӕхста, уыдон фӕцӕфтӕ сты. Уӕд Иван йӕхӕдӕг пулеметы цӕхӕр нӕмыг аздӕхта знагыл. Знаг нӕ бафӕрӕзта уыцы ныббырстӕн ӕмӕ лидзӕг фӕци. Ма уадзӕм уыцы цъаммарты, ныхъхъӕр кодта Цхуырбайы фырт. Фӕлӕ ӕвиппайды командирӕн йӕ къухайст фӕуӕззаудӕр. Ӕрлӕууыд. Ӕрхауд. Хӕссӕныл хуысгӕйӕ ма Иван йӕ фӕстаг тыхтӕ ӕрбамбырд кодта, йӕ сӕрыл схӕцыд ӕмӕ сдзырдта: Адде сӕ кодтам. Мидбылты бахудт ӕмӕ йӕ мидбылхудт бандзыг йӕ фӕлурс цӕсгомыл. Фӕстӕдӕр уӕлдӕфы ӕртӕ хатты айзӕлд хӕрзбоны салют. Худор Каневскийӕ йе мбӕлттӕ фӕхӕццӕ кодтой йӕ зӕххы хаймӕ. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ, дыууӕндыккӕгӕм февралы, 1944 азы Иван нысангонд Иван хорзӕхджын ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтарӕй. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕммӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын уыдис нӕлгоймаджы кадджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Уымӕн та нын цӕвиттон сты нӕ хъайтартӕ. Батрадз, ныр дӕу хъумӕ бафӕрсун. Уымӕн ӕмӕ тут ныртӕккӕ гри Рӕсӕгӕ Анна абон иууыл тынгдӕр фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Кӕд чыцле айрохи йӕ текст уыдӕттӕ хъуыды дӕр нал ӕркодтон, уый тыххӕй ма афтӕ йӕхи радта, нӕ, вот афтӕ радӕтта йӕ хабар, йӕ информаци. Мӕ мӕнмӕ тынг бахъардта рӕсӕгӕ. Ӕрмӕст мӕм ӕрмӕстдӕр мӕм иу фиппаинаг текстмӕ. Уый хорзӕхджын ӕрцыд, ома хъайтары Мӕ хорзӕхджынӕй, фӕлӕ лӕвӕрд ӕрцыд нӕ хъайтары кадджын ном. Афтӕмӕй там тынг хорз уыдис. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, абон равдыста йӕ максимум, мӕ тынг хорз цӕттӕдзинад равдыста. Тексттӕ кӕй рох иумӕ бынтон дӕр ницы. Мӕн рох дӕр фӕци уыцы хабар просто. Бузныг дын, Батрадз дӕ хъуыдыйӕн. Кӕд дӕ ферох и? Ныр та Грийӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Сӕттӕ кӕнын куыдфӕнды хъӕуы, куыдфӕнды куыддӕр. Хъуамӕ фыццагдӕр дӕ текст зоной, дӕхӕг дӕр ӕй зоныс, фӕлӕ дын ӕз куыд куыд дын ӕй зӕгъон, хӕлӕ хуызы нӕ журын, куыд уайзӕфы хуызы, афтӕ нӕй гӕнӕн. Дӕуӕл уый нӕ фидауы. Ды дӕ тынг хорз рӕхсыс алцӕмӕй дӕр дӕ сӕтты, мӕ дыл афтӕ нӕ фидауы. Ӕз мӕ Грийӕ цъунайраг чи не бамбӕрстон. Мамын дӕр сӕлдӕр Уымӕй Ватикан афтӕ Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, не не сӕмӕ загъта, уыцы хъарм ныхӕстӕ зӕгътӕ кӕй хъӕуы мӕн рох. О, нӕ, нӕ. Нӕ, нӕ, раст загътай, нӕ, нӕ. Хорз уӕдӕ, Грикъыл дӕр базыдтам. Хъусӕм дӕ имӕ. Зджы нӕ уыдтӕн ӕнхъӕл. Нӕ йыл фидауы чызгыл. Никуы йын вӕййы къуыхсытӕ, мӕн йӕм кӕсын проекты ирын. Мӕ йын нӕ вӕййы, кӕмӕй фӕнды дӕр мӕ, чи зоны, зыдӕртӕ борнты, фӕлӕ алы хатт дӕр йӕ текст зоны бойдауы тынг хорз. Сӕмӕ рсыди уыдӕттӕй дӕр нӕ фӕрсджынӕн, фӕлӕ вӕдджыны сӕйдӕрты тыххӕй ссыди. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ хӕуыл ахъуыды кӕнджы, абон дыл афтӕ сӕмӕ рсыди. Нӕ, нӕ йыл журджыстӕм, афтӕ уыди, уфтӕ уыди, ӕрсыди, мӕ хъуымӕ ма ссыдаид. Демӕ уӕлдайдӕр йын тӕккӕ хом. Ӕндӕр ницы зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ куы райдыдтай, уӕд ну, тынг дзӕбӕх уыди алцыдӕр. Алцыдӕр джы уыди, фӕлӕ алы хатт дӕр ӕй журын, иу гыццыл дӕр куы фӕкъуыхсы вӕййут, уӕд хӕуын баззайут. Хӕуивын дӕттой. Мӕсти дарддӕр нал ссӕуы текст. Нал ссӕуы, бынтон хорзӕй кӕд стезыдтай, уӕддӕр дын нал ссӕуджини. Ӕусы хъуыды ӕзӕй афтӕ нӕ арӕх уый тыххӕй нӕ зоныс, ӕмӕ йӕ ауазат иу хъусӕй базыны ӕмӕ нӕ. Уисӕгӕй дӕр афтӕ у. Хъуамӕ уыл дӕр хӕзары бакусай, куы ма айрох уа, уӕддӕр хъуамӕ адарддӕр кӕнон, куыд фӕндыйӕ дӕр мӕ хъуамӕ адарддӕр кӕнон, куыдӕй райдыдтон, хорзӕй афтӕ. Ӕндӕр ницы, афтӕ та мӕнӕн сагӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, Анна алхатт дӕр куыд босӕттӕ кӕны, фӕлӕ ну, хъыгагӕн у мӕнӕн афтӕ рцыди абон. Фӕлӕ уымӕн дӕр ницы у, чи зоны, сордыл цыдӕр вӕййы. Махӕн дӕр тынг зын у хосы этапы уӕлдайдӕр кӕйдӕрты рвитын. Мӕнӕн смох дӕр нӕ фӕкӕсут, мох фӕндит иуылдӕр дзӕбӕх ахизот мошӕот розмӕ. Ӕндӕр ничол дзаджан, онна нӕуи тынг хорз мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд райдыдта сурын. Оннод дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Ну, енхо рашиди махо махи дӕр буддисмо, буддисагмӕ фӕкости, куыддӕр агӕпп кодта хъӕдмӕ. Стӕй, зӕгъӕн, пойдӕ кӕм пойдӕ ӕрцӕвыр кӕмӕ, уӕддӕр цъусӕй айт кодтон, адарддӕр кодтон. Куыст куы нӕ текстыл, ӕз ӕрмӕст уый нӕ наизусть сахуыр кӕнай, уыцы текст техникон куыст у, нӕ текст цӕмӕй бахъуыды кӕнай. Семоджис аивадон куыст. Аивад та уыцы текст срӕсугъд кӕнай, хъуыдыджын ӕвӕрай, нӕ аивадмӕ уыцы дыууӕ афоныл куыст куыннӕ уый. Мӕ куы нӕ сиу кӕной мӕ дын, мӕнӕ иу мелоди куыннӕ рауайа, уӕд афтӕ вӕййы. Афоныл ӕй хъӕуы. Ахӕм моменттӕ дын хъуамӕ уыдаид знон, ӕндӕрӕбон афтӕ мастертӕ ме, уыдон иу мӕ дыууӕ боны ис ме бынтон босӕттӕ кодтой. Мордӕм рахызт ӕмӕ сӕрибарӕй дӕ хъуыддаг сарӕзтай. Дӕхӕдӕг сӕ зоныс, сӕ фыццаг нӕ дӕсы сценӕйыл. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ бирӕ ирон фӕсивӕд иста хайад. Бирӕтӕ дзы равдыстой стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ, бирӕ систы хъайтартӕ дӕр. Уыцы хъайтартӕй абон удгас ничиуал ис. Фӕлӕ цӕрынц сӕ нӕмттӕ ӕмӕ сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ дӕр. Байхъусӕм нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъолайы Джиоты Артеммӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Бестауты Илона, сӕ темӕ Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергей. Мах диссаджы бӕстӕйы цӕрӕм, ис нын алы фадӕттӕ, скъолатӕ, сабыр цард, ӕмбулӕм спортӕй. Фӕлӕ нӕ цыма айрох вӕййы иу сӕйраг фарст, цӕмӕй мах афтӕ ӕнтыстджын уӕм, уый тыххӕй нӕ фыдӕлты цавӕр фӕндагыл бахъуыд рацӕуын. Ууыл нӕ алчидӕр йӕ цӕст куы ахӕсса, уӕд нӕ цард ӕмӕ нӕ хъуыддӕгтыл бирӕ лӕмбынӕгдӕр ахъуыды кӕндзыстӕм ӕмӕ ма нӕхи дӕр хуыздӕр базондзыстӕм. Нӕ фыдӕлтӕ стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой, ӕмӕ мах та сӕ фӕдонтӕ стӕм. Мах, абоны фӕлтӕрӕй рох не сты нӕ хъайтартӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты сабыр царды сабыр царды тыххӕй йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон. Алчидӕр сӕ стыр лӕгдзинад равдыста, фӕлӕ мӕнӕн мӕ темӕ абон Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейыл у. Уый йӕ уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ нӕ хӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтӕй ӕвдыста. Рацыд тынг зын, фӕлӕ рӕсугъд цардвӕндагыл. 1945 азӕй ӕрыййӕфта авиацион полчы службӕгӕнгӕйӕ. Хорз зыдта авиацион техникӕ, цыфӕнды ӕвзӕр боныгъӕды дӕр сӕрибарӕй архайдта. Хӕсты райдианы ахӕм фӕлтӕрд тӕхджытӕ бирӕ нӕ уыд. Ӕвзонг тӕхджытӕ сӕхицӕн стыр кадыл нымадтой Сергеимӕ хӕслӕвӕрдмӕ ацӕуын. Фӕлтӕрд тӕхджытӕ та йын йӕ уӕлдӕфон тохы тактикӕ фӕлхат кодтой. Иуыл уӕззаудӕр тохтӕ ирон тӕхӕг сӕрмагондӕй йӕхӕдӕг архайдта. Уӕлдӕфон тохӕн йӕхи ӕрмдзӕф уыд. Бирӕнымӕц немыцаг хӕдтӕхджыты ӕхсӕн-иу ӕвиппайдӕй февзӕрд ӕмӕ-иу сӕ стыхсын кодта. Йӕ бон цыфӕнды бӕрзӕндтыл дӕр уыд знӕгты хӕдтӕхджытӕ куынӕг кӕнын. Хӕсты рӕстӕг скуынӕг кодта знӕгты хӕдтӕхджытӕй дыууын авд. Сергей сӕйраджыдӕр тахт Якыл. Кӕд ӕмӕ знӕгты хӕдтӕхджытӕ техникон ӕгъдауӕй фидардӕр уыдысты, уӕддӕр ирон тӕхӕг та удварнӕй ӕхсыст ӕмӕ хъӕддыхдӕр уыд. Сергейӕн 1943 азы лӕвӕрд ӕрцыд Ленины орден, Сырх Стъалыйы майдан ӕмӕ Советон Цӕдисы хъайтары ном, иу азы мидӕг ӕртӕ стыр хорзӕх. Дыууын азы цыд ӕмӕ афтӕ ӕвзонгӕй сси Советон Цӕдисы хъайтар. Хӕсты фӕстӕ баззад Сырх Ӕфсады рӕнхъыты. Ссис авиацион полчы командӕгӕнӕг. Хӕстӕй ӕрыздӕхт уӕлахиздзауӕй. Фӕлӕ фӕндзай цыппӕрӕм аз, июнь, Сергей разылд сайдӕй. Ног хӕстон хӕдтӕхӕг фӕлварӕны рӕстӕг фӕмард. 39 аздзыдӕй. Сергейы хуызӕн хъӕбатырдзинӕдтӕ бирӕ ирон хӕстонтӕ равдыстой. Сурзӕхх, денджыз ӕмӕ уӕлдӕфон тохты алы ран дӕр намысджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ хӕс. Ууыл дзурӕг у 1945 азы 24 июны Мӕскуыйы Уӕлахизы парад дӕр. Уым ирӕттӕ 47-ӕй райстой хайад. Уый нӕ адӕмӕн ӕрмӕст уый нӕ адӕмӕн иумиаг уӕлахиз ӕмӕ ӕнтыст уыд. Махӕн, абоны фӕлтӕрӕн фарастӕм май ӕрмӕст уӕлахизы бӕрӕгбон нӕу. Махӕн ма у хъайтарты фӕдонты бӕрӕгбон дӕр. Эмма, хъусӕм дӕм. Тынг хорз. Артем. Артем. Охӕм сати. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ номдзагъд кӕнын хъӕуы Артемӕн нӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Артем. Артемӕн исӕгӕй дӕр мӕнӕ дысы стилы кой фӕкӕныс. Ахӕм цыдӕр джиз йӕхирдыгонау родӕтты ӕрмӕг вообще кӕсы нӕ, мӕ иу хотӕ иннӕмӕ. Фӕлӕ ма мӕнӕ афтӕ ахӕм напорӕй райдамӕ фыр фыр куыдтӕй зӕгъут иннӕ хъустӕй. Мӕ гыццыл худӕг ӕхсӕз дӕр моменты, фӕлӕ мӕхи фӕхӕсыдтӕн Афтӕ цыдӕр ногъӕддаджы сулӕфт дӕр вӕййын бойдо афтӕ афтӕ цыдӕр хуызон. Уый ӕвзӕрырдӕмӕй нӕ журын, Артем. Ӕз ӕй журын сӕйтхӕй Уыйас мидӕгӕй уимӕ уый мын хӕссы сагӕй дӕр хцондзинад. Мӕнӕ уыйас мидӕгӕй афтӕ дӕхиуыл хъумӕ, хъумӕ, хъумӕ уын. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ Стыр бузныг дын, Артем. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ. В принципе, йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ ӕз ӕй схонджынӕн. Уый у дӕ стиль, уый тыххӕй мӕ нӕ хӕццӕ кӕныс, иннӕтимӕ мӕнӕ сдӕрхуызон дӕттыс. Мӕ дын стыр бузныг. Фӕлӕ мӕнӕ кӕроны ма стӕр нӕджы уыдис мӕнӕ кӕрон, йӕ кӕрон дын агӕпп кодта гыццыл, хӕуи. Афтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ. Стыр бузныг, Артем. Ботрос, хъусӕм дӕмӕ дӕр. Абон фӕстӕмӕ федтам уыцы Артемы, кӕсы мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ме йӕ райдианы нӕ уыдис. Стӕй ма иу хабар федтон нӕ, федтон карз тох. Карз тох дӕхӕдӕг дӕхиимӕ ӕмӕ рамбылдтай. Ӕмӕ сыххӕст кодтай дӕ хӕс. Афтӕ зӕгъон хорз уыди. Мӕ тынг уыди. Тынг хорз уыди, тынг. Хорз нӕй, тынг хорз Артур. Тынг хорз. Сулӕф, сулӕф. Тынг дӕ. Хорз дӕ, хорз лӕппу дӕ. Мӕнӕ хасы ернӕй куыд разырдтай, хӕуи дӕу хӕуи кой кодтам, вӕдджыгӕн райхӕлмӕ дӕхӕдӕг хъуамӕ радӕттай. Стӕр образ дӕ нӕ хъӕуы, кӕйдӕр образ дӕ нӕ хъӕуы. Дӕ куыд ӕнкъарыс, хӕуи ӕппӕты растдӕр уыцы хъуыды у, дӕхӕдӕг ӕй куыд ӕнкъарыс? Ну, ис техникон нӕ, интонаци, паузӕтӕ, уыдон хъӕуы аразын, уый сценӕмӕ ӕддӕр хъуамӕ ӕндӕрхуызон журӕй нӕ, фӕлӕ йӕ хъуыды кӕсы, уый дӕхӕдӕг ӕй ӕмбарыс, уый хъуамӕ ды йӕ хъуамӕ радӕттай нымад дӕхӕдӕг. Дӕ сӕрымагъзтӕй мӕ мӕн радӕттай афтӕ, дӕхӕдӕг ӕй куыд ӕмбӕрстай, афтӕ. Мӕ уыди тынг дзӕбӕх. Сулӕф, схуд. Тынг дзӕбӕх уыдтӕ алцӕмӕй дӕр. Кӕрон гыццыл уый, фӕлӕ дын уым та куыд уыдис? Кӕрон мӕ разурин, афтӕ разурин. Ӕмӕ дӕ рух дӕр фӕсийӕ кӕрон кӕм и. Жырдтой, мӕнӕ мӕ эт фӕсис сау хабар нап урашад исажма. Йӕ кӕрон шалманы фӕсивӕд машинкӕ райдыдта. Хорз уыдтӕн. Фӕх фӕхӕссыди йӕхиуыл, йӕ куыст кӕронмӕ бакодта, мӕ ус дӕр хорз нысаниуӕг у. Афтӕ дарддӕр фидар лӕг. Бараган бузныг устод ахъуыдыйӕн. Дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Абон мӕ разӕрди нӕ хаттӕй нух фӕллар фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ноджы хуыздӕр короче. Мам нӕ зӕгъ, цӕмӕй фӕсыди дӕхи зӕрдӕмӕ? Афтӕ сӕнкъарӕнтӕ дын ис, дӕхӕдӕг сы стей стей. Мӕ хо ерымы шеймон сатавды уыдонимӕ ирозмӕ нӕ короче. Мӕ сохӕнтӕ афтӕ ма не модих кӕн дӕ хъуыдытӕ. Афтӕ сыдӕр ӕндӕр сыдӕртӕ сты, нӕ? Хорз. Хуыздӕр. Ныфс, ныфс радтой йӕхи. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты райдианы ирон адӕм кӕд ӕмӕ тохмӕ фронты алы рӕттӕм цыдысты, уӕд чысыл фӕстӕ та фронт йӕхӕдӕг ӕрцыд Ирыстонмӕ. Цӕугӕ нӕ, фӕлӕ ма Ирыстон ахӕм стратегион бынат дӕр разынд, ӕмӕ ссис немыцаг уӕлдӕр командогӕнджыты арӕзт сӕрмагонд пълан Эдельвейсы сӕйраг архайӕг дӕр. Эдельвейс цасдӕр Ирыстоны ӕрцыд. Байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Бигъылаты Давидмӕ. Ахуыргӕнджытӕ Чилӕхсаты Залина ӕмӕ Дыгъуызты Лянӕ. Сӕ темӕ хӕстон пълан Эдельвейс ӕмӕ Ирыстоны цӕгатхай. Кавказ алы хатт дӕр стратегион бынат уыд. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты размӕ нефты 85% Кавказӕй цыд. Ирыстоны цӕгат хайӕ комкоммӕ фӕндаг уыд Сомих, Цӕцӕн, Мӕхъӕл ӕмӕ Гуырдзыстонмӕ. Нӕ айрох Гитлерӕй. Ахӕм стратегион бынаты иувӕрсты Гитлер куыд хъуамӕ ахызтаид? Кавказ бацахсынӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд пълан Блау. Цӕмӕй ацы пълан сӕ къухы бафтыдаид, уый тыххӕй уал хъуыд сӕрмагонд операци райдайын. Уый та рахуыдтой Эдельвейс. Нысан уыд Кавказ бацахсын, нефты бынӕттӕ ӕмӕ зӕххы хъӕздыгдзинӕдтӕ сӕ къухы бакӕнын. Знӕгтӕн сӕ нысан сӕ къухы куы бафтыдаид, уӕд сырхӕфсад хӕринагӕй дӕр тынг фӕцух уыдаиккой. Немыцаг ӕфсӕддон къамандӕкӕнынад стыр тыхтӕ рахицӕн кодта ацы хъуыддагӕн. Архайдтой дзы се фсӕддон хӕйттӕ О, фыццаг танкон ӕфсад, цыппӕрӕм уӕлдӕфон флот ӕмӕ ма ӕндӕртӕ. Знаджы афтӕ тынг уырныдта йе нтыст, ӕмӕ цалынмӕ хӕстон операци нӕ райдыдта, уӕдмӕ сарӕзта нефткуыстгӕнӕг дыууӕ компани: Устул ӕмӕ Карпатин Ул. Семӕ ма бадзырд дӕр сарӕзта, куыд Кавказы нефты бынӕттӕ, науӕд фарастазмӕ сӕ къухы уыдзысты. Знаг 42-ӕм азы ацы операцийы фӕстиуӕгӕн хъавыд Советон ӕфсады Хуссар фронты скуынӕг кӕнын. Кавказ, Новороссийск, Туапсе, Грозна ӕмӕ Баку бацахсын. Пълан Гитлермӕ каст тынг ӕнцон сыххӕст кӕнӕн. 42-ӕм азы сӕрды Гитлер Эдельвейсы пълан куы фидар кодта, уӕд загъта: Мӕ сӕйраг нысан у Кавказ бацахсын. Афтӕмӕй мӕ бон бауыдзынӕн уырыссаг тыхтӕ ныссӕттын. Майкъоп ӕмӕ Грознайы нефт мӕ къухы куы нӕ бафта, уӕд мӕ хӕсты сӕр дарддӕр дзӕгъӕл у. Операци райдианы знӕгты къухы стыр ӕнтыстытӕ ӕфтыд. Бантыст сын Ставрополь, Армавир, Майкъоп, Краснодар ӕмӕ Мӕздӕг сисын. Сӕ фӕндаг сарӕзтой Владикавказмӕ. Знӕгты хъуыды хорз ӕмбӕрста советтон ӕфсӕддон командӕкӕнынад. Сӕйраг тыхтӕ сфидар кодтой Эльхотмӕ бахизӕны. Фӕлӕ сентябры немыцӕгтӕн бантыст Эльхот бацахсын. Дыууӕ форс дӕр ӕрцыд стыр зиӕнттӕ. Знаг хъавыд Владикавказ ныццӕвыныл. Зӕххы алкӕцы гыццыл гӕппӕлыл дӕр райдыдта мӕлӕтдзаг тох. Раст цыма немыцӕгтимӕ сыджыт йӕхӕдӕг дӕр Советтон ӕфсады сӕрыл тохы бацыд, уыйау сын азмӕлыны бар нӕ дӕтта. Сырхӕфсад ӕмӕ ирон адӕмӕй бирӕ фӕцагъд ацы бынаты. Фӕлӕ немыцӕгтӕн Елхотӕй дарддӕр сӕ бон акъахдзӕф кӕнын нӕ бацис. Немыцӕгтӕ хъавыдысты Дзуарыхъӕуы Санибо ӕмӕ Майрӕмадагыл бахизынмӕ, фӕлӕ та сӕ хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ. Сӕ пълан фӕивтой Владикавказмӕ. Знаг Джызӕлы сӕ сӕйраг тыхтӕ сӕмбырд кодтой, фӕлӕ та сӕхӕдӕг Сырхӕфсады ӕрхъулайы бахаудтой. Кавказы сӕрыл тохы уӕлахизы нысан ӕрмӕст стратегийы нӕу, фӕлӕ ма психологон дӕр у. Немыцӕгтӕн ацы тох асаста сӕ астӕумагъз. Сырхӕфсады та бауӕндын кодта сӕ тыхтыл. Ӕмӕ абырстой размӕ уӕндонӕй дӕр. Ирыстон ӕрмӕст Эдельвейсы пълан нӕ пырх кӕнынмӕ нӕ бахаста стыр хайбавӕрд, фӕлӕ ирон салдат фронты алы хӕйтты дӕр фӕцыд Кавказӕй Берлинмӕ. Бузныг. Гри хъуыдыты ныппӕрста Давид. Тынг. Уый. Ӕмӕ дӕ дын хъусӕм дӕ хъуыдымӕ. Давид хорз лӕппу у. Стӕй проекты дӕр тынг хорз архайы, тынг, тынг ӕй фӕнды, уыцы тырнындзинад ӕм ис. Фӕлӕ абон куыддӕр дызӕрдыджы ныххаудтӕн. Ссыдӕр, кӕд мын ӕрдӕбон Артемӕн дзырдтам, ома дӕхи стъил райхъали нӕ, мӕ гайтмӕ ӕрцахста, уӕд дӕуӕн та сымӕ нымӕг басис дӕхи стъил. Афтӕ куыддӕр мӕм фӕкасти. Интернационал дӕр куыддӕр райдыдта ӕндӕр формат агурын, уый хорз у, нӕ? Агурын хъӕуы. Фӕлӕ сӕ ӕви хъуамӕ агургӕ кӕнай, ӕви та дын хъуамӕ агуырдой ӕмӕ дзы спайда кӕнай. Нӕуи афтӕ дзӕбӕх разырдтай иннӕ хӕттыты, куыд мӕнӕ стабильно дзӕбӕхӕй разырдтай. Фӕлӕ мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй цъус ирддӕр уай, Давид, ирддӕр. Истӕм уыцы запал, афтӕ йӕ схонӕм, истӕм уыцы дӕ ныхӕстӕн уыцы бар дӕтты, дӕ мӕнӕ ахӕм аппарат лӕууы, нӕ, уый дын уыцы фӕрӕз дӕтты, цӕмӕй дзы цъус фӕяркъидӕрӕй кӕнай мӕ. Иннӕ куыддӕр уымӕ фӕлладгомау куыддӕр ахӕм афтӕ мӕм фӕкастис. Гӕнӕн имӕ нӕдӕр фӕлладтӕн, ӕвӕццӕгӕн ахӕм формӕ бафӕлвӕрдтай, афтӕ мӕм кӕсы. Эмма дӕмӕ дӕр хъусӕн. Кӕй фӕкъуыхсийы тыххӕй ницы зӕгъджынӕн бынтондӕр сӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ Давид Давидыл зынын байдауы кӕй сӕттӕ кӕнын байдауы. Ныртӕккӕ дӕр ӕй уыдтон куыстой йыл дӕ тексты. Мӕнӕ Батрадз куыд фӕзӕгъы, стабильно хорз. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Россакке. Кӕмдӕрты мӕм уый размӕ хуыздӕр дӕр фӕкости. Мӕнӕ хайразмӕ кодта, уымӕй. Кӕмдӕрты джы уыди цыдӕр моментты мӕм ӕндӕрхуызон шума афтӕ цыдӕрхуыз мӕнӕ Григорийӕ Ой, ой. Уыдиджы, фӕлӕ фӕлварыны хуызӕн уыдис, хъавыдис хъӕлӕсӕй дӕр ӕндӕрхуызон родӕттын куыддӕр хъавыд. О, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ кӕддӕ фӕнды гыццыл мо афтӕ мӕ дӕ фӕндгӕ та куыннӕ кӕнджини, уӕдӕ сӕмӕ дӕ хом хойӕнгты куыд ӕрбосыдтӕ, уым форсытӕ уыджини. Ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд сагӕй дӕр вӕййы мын уыцы рӕстӕг. Мӕ дӕ кӕд исты фӕлварын фӕндад акусдзыл. Уый тыххӕй ма дын цы фӕхатыдтӕн, цы ног афтӕ схонон ахорӕнтӕ, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы цал акусай, уӕд хорз рауайджини. Бузныг, Давид. Давид, абон дын дӕ сӕстыты сӕгӕдӕр усы арт нӕ федтон. Сугъдзӕн хъуыдымӕ фӕзынди зоныс. Шумо дӕ профессионалон актер мӕ ӕрбасыдта ардӕм ӕндӕр сценӕйӕ. Пауза дӕр нӕ сарӕзта, уый тыххӕй мӕ тагъд кӕныс иннӕ сценӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ уым дӕр дӕ гонорар ныридӕгӕн уже бафыстой мӕ хъӕуы бакусын. Дӕ сом та хъӕуы денджызмӕ ссӕуын. Ахӕм хъуыдымӕ фӕзындис. Режим. Уымӕ уӕ бафӕллудтӕн. Ӕртӕккӕ низ бакӕсынӕн. Ӕртӕккӕ. Ӕртӕккӕ низ бакӕсдзӕн, мӕ гонорар райсдзӕн, ма тагъд кодтон. Не рхъуыды кодтат, йӕ райдианы куы рахызтис, уӕд пауза дӕр нӕ сарӕзта. Виппайды райдыдта. Тагъд кӕнын. Йӕ гонорар бафид. Бузныг уын жюри хъуыдыйӕн. Ныр байхъусӕм нӕ эксперты хъуыдымӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ фыццаг цы фӕцыди, мӕнӕ дӕ текст кӕсы, ну хорз ӕсахуыр кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз разырдтой. Фӕлӕ джи хъуыды ис ахӕм нӕ, зӕгъгӕ, Кавказы тохы немыцӕн сӕ ныфс кӕй басастой. Мӕхӕуи рост у сӕгӕдӕр. Сӕ ныфс нын сост сын сост ӕрсыди хевӕд. Мӕ куыд ӕрсыди сост, нӕ ӕвӕццӕгӕн ды дӕр зоныс, фӕлӕ чыбырӕй дын ӕй сфӕлхот кӕнын иу эпизод чи уыдис, охӕм, сӕрмагонд эпизод, нӕ тӕккӕ тох корзмӕ куы рсыди, тӕккӕ корзмӕ. Мӕ нӕдӕр сӕ немыцӕн уыди, значит, сӕ бон мохӕттыл фӕтых уой, нӕдӕр мохӕттӕн сӕ бон уыди фӕстӕмӕ соссон. Афтӕ хӕршы момент, нӕ, хъуамӕ та атака ӕрцыдаиккой немыц, мӕ мохӕттӕн та уже патронтӕ дӕр нал фаг кодта моменты. Ну уыди, вӕййы ахӕм хъуыддаг тохы дӕр, нӕ. Мӕнӕт кӕцыдӕр командирмӕ йӕ сӕры смидӕги нӕ хӕсы хъуыды, зӕгъгӕ, уӕддӕр мӕнӕ афтӕ кӕд у хъуыддаг нӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ патронтӕ дӕр нал фаг кӕнынц. Уӕд ӕримон нӕхӕдӕг сӕ сотока кӕнӕм. Ӕмӕ уырыссӕгтӕ стъиктӕ бакодтой сӕ винтовкӕтыл. Ирӕттӕ то ирӕттӕ кӕсы уыдысты, хӕм ну, военнослужащийтӕ дӕр уыдис, фӕлӕ джы ополчени дӕр уыди. Хъаматӕ систой. Ӕмӕ алыгъдысты размӕ. Чи урок ӕркӕнгӕ, чи маргӕ. Вот хофтӕ состыр ссыди сӕ ныфсӕй уӕд. Ӕви уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ переломный момент кӕй хонынц, афтӕ уыцы стыр тохы, Кавказы тохы. Кӕд Мӕскуыйы Гитлерӕн йӕ пълан уыдис просто скуынӕг кӕнын Мӕскуымӕ денджыз саразын, уӕд Кавказы та Гитлерӕн уыдис ӕндӕр цыдӕр хъуыдытӕ дӕр. Нефтӕй дарддӕр ноджы уыдис мистикон ӕгъдауы дӕр афтӕ бахизӕнтӕ. Значит, Эльбрусмӕ нӕ хъуджы не схызтысты. Ӕмӕ джы сӕ Тырысоны ссагътой. Ну, цъус фӕстӕдӕр сӕ, конечно, нӕхиуӕттӕ роппӕрстой уыцы Тырысонӕ тоджы сырх Тырысо сывӕрдтой, фӕлӕ стӕй мӕнӕ сӕ организацион энергикӕй кой кодтой, нӕ хӕуи дӕр Кавказы цыдӕртӕ агуырдта. Бузныг, уӕ хъуыдытӕн чи мын загътот, уӕддӕгӕн фыдӕбонты ӕвзӕр босӕттӕ кодтон мӕ уый тыххӕн фӕтыхстӕн. Мӕ бузныг, хуыздӕр кусджын. Ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕй фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, лӕджы ӕмсӕр у. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕг Ирыстоны сылгоймӕгтӕ се ппӕт дӕр лӕджы ӕмсӕр уыдысты. Уымӕн ӕмӕ царды уӕззау уӕз уыдон уӕхсчытыл ӕрӕнцад. Нӕ фӕтасыдысты. Фӕлӕ йӕ ахастой сӕрбӕрзондӕй. Байхъусӕм Дменисы скъолайӕ. Уалыты Асланмӕ йӕ ахуыргӕнӕг Къусраты Анжело, сӕ темӕ Плиты Марта. Нӕ адӕмӕн даргъ ӕмӕ цымыдисон цардвӕндаг ис. Уыцы цардвӕндагыл бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, фӕлӕ уӕддӕр нӕ саст сӕ миддуне, нӕ саст сӕ хъару. О, фӕлӕ адӕймаг куыд фӕфӕнд кӕны, афтӕ йын алы хатт нӕ рауайы. Хъысмӕт та карзӕй йӕ чъылдым фӕзылдта нӕ адӕммӕ. Байдыдта тугкалӕг хӕст. Ирыстон дӕр Стыр Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕджы зындгонд уыд йӕ хӕстон ӕмӕ фӕллойы сгуыхтдзинӕдтӕй. Ирыстоны фырттӕ Гитлеры фыдгӕнджыты ныхмӕ тохы равдыстой хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Ӕхсарджын ирӕттӕ ӕнӕхъӕн дунейӕн фенын кодтой, сӕ бон сӕрибардзинады сӕрыл диссӕгтӕ аразын кӕй у, уый. Бирӕ сты, ирон адӕмӕн кад ӕмӕ ном чи скодта, уыцы ӕхсарджын сылгоймӕгтӕ. Фронтӕн хъуыдис хӕлц, уӕлӕдарӕс, хотыхтӕ. Уыдон та иуылдӕр уагътой уыцы сылгоймӕгтӕ. Уыдон сӕ лӕгты, сӕ фыртты, сӕхи бӕсты куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ ифтонг кодтой хъӕугӕ фӕрӕзтӕй. Уыцы легендарон сылгоймӕгтӕй сӕ иу уыд Плиты Марта, Рукъгомы ӕфсин, афтӕ хуыдтой йе мзӕххонтӕ. Марта Мартайы чызгон мыггаг Хъесатӕй уыд. Йе мкъай Плиты Ефимимӕ сӕ цард баиу кодтой 1917 азы. Фӕстӕдӕр Рукъгомы ӕрфидар советон хицауад, ӕмӕ афтӕмӕй хӕххон сылгоймагӕн фадат фӕзынд ацы царды йӕ бынат ссарын. Марта ӕвзӕрст ӕрцыд хъӕусоветы сӕрдарӕй. Ӕхсызгонӕй ӕмбӕлд ног царды фӕзындтыл. Фӕлӕ йын колхозтӕ саразыны хъуыддаг цыдӕр ӕнӕмбаргӕ уыд. Уӕд цыма фыдӕнӕн Ефимы сӕвзӕрстой колхозы сӕрдарӕй. Бинонтӕ цыдӕр рӕстӕг кӕрӕдзи нал ӕмбӕрстой, фӕлӕ уый цъус рӕстӕг уыд. Хъыгагӕн, бинонты циндзинад бирӕ нал ахаста. Ефим трагикон ӕгъдауӕй фӕмард. Марта нӕ фӕцудыдта, байдыдта кусын хъугдуцӕгӕй, кодта ӕхсӕнадон куыст. Ныр йӕхӕдӕг слӕууыд колхозты аразджыты фыццӕгты. Йӕ ахъаззаг куысты тыххӕй 36-ӕм азы хорзӕхджын ӕрцыд Фӕллойы Сырх Тырысайы орденӕй сызгъӕрин сахатимӕ. Ӕввахс зонгӕ уыд Сталин, Калинин, Ворошиловимӕ. 1938 азы. Ӕвзӕрст ӕрцыд Гуырдзыстоны Сӕйраг Советы депутатӕй. Байдыдта кусын колхозы сӕрдарӕй. Йӕ къухдариуӕгады бын хъӕуӕн арӕзт ӕрцыд йӕхи йӕхи электростанци, урсаджы завод, скъола, клуб, рынчындон дӕс бынатимӕ, гуырӕн хӕдзар. Йӕхӕдӕг сӕрӕй стӕй адӕм дӕр дызӕрдыг кодтой, куыд бауыдзӕн йӕ бон нӕлгоймаджы куыст ӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ Марта нӕ фӕтарсдзӕндзинӕдтӕй. Кӕм фистӕгӕй, кӕм та бӕхыл зылд колхозы зӕххытыл ӕмӕ йӕхи цӕвиттонӕй разӕнгард кодта колхозонты. Фыдыбӕстон хӕст куы райдыдта, уӕд Марта курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй йӕ фронтмӕ арвыстаиккой. Ӕгӕрыстӕмӕй Стъолинмӕ дӕр. Фӕлӕ уыдон не сразы сты йӕ фӕндыл. Уымӕн ӕмӕ фӕсчъылдым къаддӕр дӕр нӕ хъуыд ахӕм ӕнувыд адӕймӕгтӕ. Кӕд хъӕулӕг дыхӕй фӕцух, уӕддӕр Мартайы разамындӕй нӕ фӕцудыдта. Ноджы фидарӕй-фидардӕр кодта. Сырӕзт ӕхсӕнадон фосы нымӕц, продуктивондзинад. Сӕрдарӕй фӕкуыста 1954 азы онг. Пенсийы куы ацыд, уӕд сын ныууагъта 15 000 фыстӕ ӕмӕ 800 фылдӕр та стуртӕ. Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕджы Марта цӕстуарзонӕй ӕххуыс кодта фронтӕн. Рукъӕгтӕ фронтмӕ ӕрвыстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, дарӕс, ӕрвыстой ставдкъахфус, цыхт, къуымбил. Марта танкӕты къолоннамӕ бахаста йӕхи дзыппӕй 70 000 сомы, хӕдтӕхджытӕ саразынӕн та 30 000 сомы. Фӕцис карз ӕмӕ тугкалӕг хӕст. Марта ӕвзӕрст ӕрцыд дарддӕр дӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон бынӕттӕм. Фронтӕн афтӕ цӕстуарзонӕй кӕй ӕххуыс кодта, фӕсчъылдым ӕнувыд куыст, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕнымӕц хорзӕхтӕй. Марта ӕрмӕст колхозон арӕзтады курдиатджын организатор нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд рӕсугъд ӕгъдӕутты разӕнгардгӕнӕг. Уыд ӕрдхӕрӕны уазӕгуарзаг, нӕртон, зӕрдӕхӕлар, дзырддзӕугӕ сылгоймаг. Йӕ фӕлгонц та рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уыдзӕн цӕвиттойнаг. Ныр мах уым хъӕуы артист, сгуыхт лӕг. Emo лӕг нӕу. Батрадз дӕр кӕд артист уыдис. О, Батрадз, артисттӕ. Кӕмдӕр журналист артист дӕр у. Кӕсы мӕ журыс. Емо, дӕхӕдӕг. Аслан, нӕ зонын, сӕсты фестут обуд, сыкодтот. Мохцӕм хуыздӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, хой кӕрунмӕ фӕсӕмӕзӕн. Сӕ тыхтӕ ӕртымбыл кӕнджытӕ. Хохӕм диссаг мо, ну, бынтондӕрӕй никуы фыны дӕр куы ма никуы мӕ ницы бауырныдтой дӕуӕй. Фӕсастыстут иуылдӕр. Зӕронд устыты зогъдон. Нӕ йӕ зонын, ссыдыл ӕрсыди, фӕлӕ мӕнӕ дӕуӕн тосы стиль уыди. Нӕ зонын, кӕмӕндӕр ссыди, нӕ ссыди, фӕлӕ дын лӕгъстӕ кӕнын, фӕстӕмӕ ссу, ды дӕхӕдӕг ссыдӕ уымӕ. Мӕм мофтӕ кӕсы, уый уыди дӕу. Ды дӕр ын райдыдтай агурынтӕ, эксперименттӕ кӕнын. Мӕхиуыл кӕмдӕр фӕхӕссон, мӕ ды та ахӕм нӕ дӕ. Нӕ дӕ, мӕ дын рауади хауи тыххӕй уӕ бон афтӕ. Мӕнӕ дын ӕй комкоммӕ журын. Райдыдтай кусын ды ууыл, хин афтӕ фӕлӕуун, хомкъумӕ мӕхил фӕхӕссон, мӕ дынджысы дӕр момент дӕхӕдӕг рагӕпп кодтай. Мӕ мӕхимӕ рсыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ фӕхатыдтӕн, хай, ды дӕ сагӕй дӕ сахӕм дӕ. Уый. Мӕ дын нӕ дын чун дӕр кусы. Ӕмӕ саха куыд дын сӕуы дӕхи сӕ. Ӕз ӕй ӕмбарын, уый эксперименттӕ, уый ӕндӕртӕ, ӕндӕр хуызӕттӕ, очагурой. Кӕйдӕр, кӕйдӕр фӕхъӕуы цыдӕр. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы мӕ. Дӕуӕн уый тынг хъыг дӕ дары. Дӕуӕн уый дӕу хъыгдары. Уый тыххӕй мӕ эмоциональный дӕ мидӕгӕй, мӕнӕ сохӕм дӕн, афтӕ куы райдайын. Махӕм адӕмӕн тынг зын у рамкъаты сӕвӕрой, нӕй, ну, нӕ дын рауайджи. Мӕ уӕд бынтондӕр ӕххуысджын. Уый у мӕ хъуыды, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ зонын ӕсытӕккӕ, ды тыхстӕ уымӕй, ды хъуыды кодтай, афтӕ лӕууын мӕхи фӕхӕссон, ӕз ӕй хатгӕ кӕнын, уый. Нӕ зонын иннӕтӕм куыд фӕкости, фӕлӕ уый у мӕнӕн мӕ хъуыды. Эрин кӕд дарддӕр тынг дӕхиуыл баивынмӕ саздылсӕ. Херынмӕ кӕд 16 азы офтохох кӕнджӕм ӕвиппайды ӕндӕрхуызон хъомӕ свӕййы. Мад бафӕлвар. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕстӕмӕ мӕнӕ дӕхимӕ суфтӕд нӕй зӕгъджынӕн. Мӕ хъуыды уый, ӕз мӕхицӕй ӕз ссыуынын, уый уизурын, сынкъарын. Мӕнӕ дӕуфтӕн къордтон, тыхсын дӕ кӕны хосрамкъотӕ дӕу стыхсын кодтой. Ма бон хӕй тыххӕй офтӕ. Грикъусӕм дӕн. Ахӕм фӕллад зӕрдӕй кодтой. Сахӕм фӕллад изынц. Никуы индӕфтон нӕдӕр дӕ текст, нӕдӕр микрофон, сцена, жюри, эксперт, зрительтӕ, телезрительтӕ. Ничи дӕ не ндӕвта. Мӕнӕн естӕг кофтӕ ражурджынӕн ӕлхӕсут. Нӕдӕр дӕм озорд уыдис, мӕ хорз нӕ дӕ ндӕвта. Ин кӕд радио нӕ димнӕй зӕгъ. Нӕдӕр дын эксперименттӕ уыди, ницы дын нӕ уыди. Ӕппындӕр. Эксперимент у, адӕймаг кӕсы цыдӕр ног цыдӕр фӕлварынмӕ хъавы, ӕви рдӕбон Давид арӕзта. Тутӕ хуымӕтӕгӕй мӕнӕ разырдтай афтӕ. Мӕ кӕмдӕр дын уыдис тохтдӕр моджы куы фервӕзин. Не зонын, тъемо дӕ нӕ интерес кодта ӕви шы дӕ нӕ интерес кодта, фӕлӕ дын дис дӕхицӕн цымыдисон нӕ уыди. Азард дӕм нӕ уыди. Азард та у, куы нӕ дӕ цымыдис кӕна, уӕд дӕм азард дӕр нӕ уыди. Нӕдӕр дӕм хъуыстон, сӕ куы райдыдтой фӕсӕдӕм нал хъуыстон, мӕ дӕм мӕ бон Аслан гыццыл лӕппу дӕ, сывӕллон дӕ. Фӕлӕ дӕм мӕ бон кӕсын нӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ уый размӕты хорз равдыстай, тынг дзӕбӕх равдыстай дӕхи. Запис дӕр сты мӕ ныхӕстӕ. Мӕ мӕнӕ ам чи бадти, уыдон ныхӕстӕ. Фӕлӕ ерын уыдис хуымӕтӕгӕй мӕ хосы мӕ бон дын ӕй зӕгъӕн дӕр нӕу. Дӕ рохыс уыди. Ницы Аслан. Мӕ хъуыды кӕм иннӕ хатт куы хизӕди азартимӕ, куыд рахизай, мӕ куыд ӕмбӕл, афтӕ радӕттай. Шестилдӕй мӕнӕ ма йӕ кой скодта, шестилдӕй уый хъӕуы ныууазун ӕмӕ уый удӕмиттуни. Шидӕртӕджы хъӕуы ӕхсӕдын. Фӕлӕ шедӕ уый ивын нӕ хъӕуы никӕсырдӕм. Херы мӕнӕ уыдтӕ ды, хӕу Дменисы скъолайы рашӕвсмӕ шидӕртӕ жырдтай, мӕнӕ уроктӕй куы бафӕллайай, мӕ стик рашӕс ахуыргӕнӕг дам сжырдта, мӕ хадон ферохтон мӕ. Бауындон мӕ ды кой кодта, Къостайы кой, мӕн афтӕ. Шӕвлджы журӕм ни шӕвлӕппӕн дӕр. Потроц усӕм дӕм. Сагеодӕр мӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ агурын ӕххуысаг. Мӕ Генер фыццаг мӕм афтӕ ракастис, уырыссагау зӕгъджан, ома сбились настроя йӕ райдианы. Стӕй, чи зоны, фӕллайгӕ дӕр акодта. Уӕддӕр ӕй ныр кӕм скъолайы дӕр ӕй нӕ зонӕм, уымӕн шы нагрузкӕйӕн ис, уый дӕр нӕ зонӕм, фӕлӕ фӕлӕ йӕхи хуыз, дӕхи хуызӕн нӕ уыдта. Уый раст. Уымӕ ма знон чидӕртӕ куы фӕлвӕрдтой, адобон скодтой зониабонмӕ. Куыд знон ма хуыздӕр кодта. Цъус ма тъемайы дӕр ахизӕн, мӕ та мӕ диссаг уый кӕсын ӕмӕ нӕ Аслан дӕр загъта, ома мартӕ куы снысан кодтой колхозы сӕрдарӕй, уӕд уымӕ йӕхӕдӕг дӕр дызӕрдыг кодта ӕмӕ ма иннӕты дӕр дызӕрдыг кодтой. Мӕ мӕнмӕ та диссаг уый кӕсы, ӕмӕ кӕсы къухдариуӕггӕнӕг йӕхимӕ райста уыцы бӕрндзинад. Кӕсӕджы федта ахӕм тых. Уыцы къухдариуӕггӕнӕг сыгъдзӕн профессионал уыди ӕмӕ чи уыди. Иу диссаг хабар. Асланӕй та мӕ ныфс ис ӕмӕ Ныфс нӕ, фӕлӕ фидарӕй мӕ уырны, афтӕ зӕгъджын, ныфс нӕ. Фидарӕй мӕ уырны, иннӕ рохысты ноджы, ноджы нӕ, фӕлӕ дын куыд уыдженис дӕхи сывӕзодыл нӕ сахуыр кодтой сывӕзодыл. Хъуыды дӕ кӕнын ӕз дӕр, дӕ потенциал дын зонын. Так что мӕнӕ актертӕн мӕнмӕ гӕсгӕ ис ахӕм термин перегорел, говорит, иногда автор чидӕр нӕ. Гӕнӕн ис ма ахӕм дӕр чидӕр ссыди. Фӕлӕ нӕ ему фӕтыхс. Дӕуӕн дӕ потенциал сты, мӕ дарддӕр дӕр ончаджы дӕ. Стӕй темо дӕр дӕн цымыдисон тема у, нӕ Марта кӕуылты у. Марта бисонды. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, между прочим, куыд фӕзиони. Авдой фыццӕгӕм аз уыди, кӕд ма рост хъуыды кӕнын, нӕ куыд ӕвӕрдтой, гъе уӕд нӕхъӕн одам ӕртымбыл сты, иу шостар мин, минӕй фылдӕр джы уыди. Одамӕй зыдтой мӕн, код кодтой. Мӕ сӕмӕн сӕ уый тыххӕй мӕ Марта йӕхӕдӕг дӕр одамы бирӕ уарзта. Мӕ йӕ колхозы дӕр уый тыххӕй размӕ рацыди ӕмӕ скусын кодта адӕмы, баууӕндын сӕ кодта. Нӕ ӕмӕ Шагӕ бисонды ручъы колхоз уыди, миллионер уыди Шагӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ дӕ куыд загътай, нӕ библиотекон нӕ фӕлӕ куы сӕ ранымадтай, гесӕй райдайгӕ. Хобоны бонмӕ дӕр нырма иу гес дӕр нӕ сырӕзти. Хом махмӕ нӕхион Цхинвал, Хуссар Иры. Мӕ Марта хевӕд ам хӕхты сарӕзта. Ай диссаг у Шагӕ дӕр йӕхӕдӕг нӕ. Рухс, ручъе уыди сӕхи рухс. Хӕви уыди Марта хе. Дӕ хъус загъд дӕр. Разы дӕн жюриимӕ, бузныг раст, раст мын загътат. Мӕн ӕрдӕбонтӕй ма куыд загъта, мӕхи цыдӕр куыддӕр урӕдтон. Раст зӕгъгӕ сӕ урӕдтон мӕхӕдӕг дӕр не мбӕрстон, фӕлӕ урӕдтон мӕхи. Иннӕ рохыстмӕ мӕхи фӕхуыздӕр кӕндзӕн. Нӕ адӕм тынг размӕ цыдысты. Зындзинӕдты сӕтгӕ нӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ народон хиодисӕг кӕй кой ракӕндзӕн, уый дӕр дыууынӕм азты геноцид йӕхи цӕстӕй федта. Ууыл дӕр цыд авд азы. Дыууын иу азы фӕстӕ йӕхи дӕр бахъуыд денджызы флоты тох кӕнын. Ссис Советон Цӕдисы хъайтар дӕр. Байхъусӕм нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайы Тедеты Азӕмӕтмӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна, сӕ темӕ Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къоста. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы ирон адӕмӕй бирӕтӕ райстой Советон Цӕдисы хъайтары ном. Советон Цӕдисы зынгӕдӕр хъайтартӕй сӕ иу ӕртыккаг къӕпхӕны капитан Хъоцыты Къоста. Къоста райгуырд 1913 азы ӕстӕммӕ Цхинвалы Тъунтъубеты хъӕуы. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ уыд Советон Социалистон Республикӕты Цӕдис. Къоста йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕфсӕддон арт бахордта, кадимӕ сыххӕст кодта ӕмӕ историмӕ бацыд хъӕбатырӕй. Йӕ сабибонтӕ ӕрвыста Тъунтъубеты хъӕуы. Уыдис куыстуарзон, ныфсхаст ӕмӕ рӕстдзинадмӕ тырнӕг. Хорз ахуыр кодта ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай архайдта спорты дӕр. Цыдис хъӕбысӕйхӕстмӕ ӕмӕ зооатлетикӕмӕ. Скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд Тбилисы фабрикон заводон уагдонмӕ ӕмӕ дзы райста слесыры дӕсныйад. 1933 азы фӕскомцӕдисы сидтмӕ гӕсгӕ Къоста бацыд Сау денджызон флотмӕ ӕмӕ йӕ курсантӕй райстой Ленинграды Фрунзейы номыл уӕлдӕр ӕфсӕддон-денджызон командон училищемӕ. Лӕппу ахуырмӕ взыгъд уыд, стӕй ма дисциплинӕйӕ дӕр ӕххӕст. Ӕмӕ 1937 азы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис училище, райста лейтенанты ном ӕмӕ службӕ кӕнын райдыдта Сауденджызон флоты торпедон науты командиры бынаты. Къоста архайдта хӕсты фыццаг бонтӕй суанг йӕ фӕудмӕ. Къоста хӕсты фыццаг бонтӕй ӕххӕст кодта алыгъуызон хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ. Хъахъхъӕдтой наутӕ, кодтой къӕйных роберцы Тарумены былгӕрӕттӕм, арӕзтой бомбӕтӕ знаджы минӕтӕ халынӕн. Ӕмӕ ма минӕтӕ ӕвӕрдтой знаджы наутыл сӕхӕдӕг. Къостайы разамындӕй Къостайы разамындӕй нӕ наутӕ скодтой 250 хӕстон рацӕуӕны, ныппырх кодтой дӕлдон нау, цыппар транспорты, 13 хӕдцӕугӕ баржӕйы, торпедон нау, хӕдтӕхӕг ӕмӕ знаджы дӕтты равӕрдтой 78 минӕйы. Знаг Хъырымы донбылгӕрӕттӕ куы бацахста, уӕд нӕ наутӕ кодтой ӕхсӕвыгон ныббырстытӕ. Знаджы тынг фӕндыд Къостайы амарын кӕнӕ адавын, фӕлӕ-иу ын нӕ бантыст. Къусто архайдта хӕсты фыццаг бонтӕй суанг йӕ фӕудмӕ. Схъомыл кодта дӕсгай афицеры, матросы, кӕцытӕ хӕсты фӕудӕй бирӕ азты дӕргъы сыгъдӕг кад кодтой сӕ командиры номӕн. 1943 азы Керчы донбакӕлӕны Къостайы къотъерыл сӕмбӕлди минӕ ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕг фесты уазал доны. Фӕлӕ хос кӕнынмӕ нӕ цыд, афтӕ дзырдта: «Уымӕ нӕ не вдӕлы! Рамбулӕм уал. Бирӕ куыст ис разӕй, ӕмӕ стӕй хусдӕр кӕндзыстӕм, ӕмӕ афтӕмӕй фӕхӕцыд суанг Уӕлахизы боны онг. Сыгъзӕрин стъолы Советон Цӕдисы хъайтары ном ӕмӕ Ленины орден Къоста райста 1944 азы 16 майы. Къостайы номыл нӕ горӕты ис уынгтӕ, Дзауы ӕмӕ ма Севастополы дӕр. Нӕ Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъола дӕр Къостайы ном хӕссы. Ӕрцыдис ыл фыст бирӕ чингуытӕ. Махӕн та нӕ хӕс у ахӕм хъӕбатырӕн кад кӕнын ӕмӕ йӕ ном макуы ферох кӕнын. Ничи ферох, ницы ферох. Бузныг. Грида кодат. Хорз ӕрожырдтай, хорз мӕнӕ дзӕбӕх ӕфсӕддон лӕгау, генерал лӕудӕ скодтай, ме афтӕ рожырдтай. Мӕнӕрдӕбон куыд загътой Артурӕн, фылдӕр дам хъӕуы. Ӕви журын нӕхъӕн проекты мидӕг. Дзӕбӕхӕй рожырдта Ирӕн. Хорз ӕддӕ Азӕмӕт, хорз. Фӕлӕ дӕуӕн дӕ бон у тынг хорз уай, Азӕмӕт. Тынг хорз. Ерын дӕр хорз уыдтӕ. Рожырдта йӕ сӕрӕй кӕронмӕ дзӕбӕх. Ӕрмӕст дӕ хуызӕн дӕр, куыд фӕзӕгъынц, даринаг дӕ, военный хуызӕн дӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕ прическӕимӕ. Генералский зӕрдӕ ракодтай, сӕс цъӕх сымовӕйы ӕндӕр. Галстук сырх, сӕс цъӕх. Йӕхимӕ фӕхӕринӕй нодисы дӕр ба. Йӕхи фӕсӕфтӕ кодта. Дӕ бон у фылдӕр чыбырзырдӕй, ерын дӕр хорзӕттӕ, хорз, мӕнӕджы абон афтӕ у ӕви бынтон афтӕ, ӕви иннӕрдӕм. Дӕ бон хорз, тынг хорзтӕм бахаудта, афтӕ гӕнӕн и зӕгъӕн, фӕлӕ ноджы дӕхи фӕхуыздӕр кӕн, ноджы дӕхиуыл бакус, дӕ бон у фылдӕр, бирӕ фылдӕр. Шалыммӕ фенунӕд дӕ ӕвзурджынӕн. Алцӕмӕй дӕр дӕ тынг хорз, ерынмӕ хом дӕр хъӕуы тынг хорз ысуӕвӕн. Тынг хорз азал. Мӕнӕ дӕ хуыз куыддӕриддӕр у, афтӕ. Сӕттӕ алцӕмӕй дӕр сӕрибарӕй дӕ гӕнӕнимӕ арвитын Ирыстоны номӕй, куыд фӕсивӕды, мӕнӕ хохӕн фӕсивӕдтон, нӕ мин нӕ бонмӕ дӕр арвитӕм. Ну, куы бахъӕуы, уӕд журын. Никуыдӕм дӕр витын нӕ дӕхи мысыты. Нӕ, фӕлӕ ам дӕр хъӕуы афтӕ равдисын дӕхи. Тынг хъуымӕ Афтӕ мӕ фӕнды, сӕмӕ дӕр тынг от, имма фӕжур афтӕ. Афтӕ мӕ фӕнды, сӕмӕ иу дӕр от тынг. Тынг. Хорз нӕ, хорз нӕ дӕр стут. Тынг. Бузныг, Вӕццӕгӕн, фӕстаг рохустытӕй хобунӕй хуыздӕр сӕттӕ никодта. Сыхуызы, ома дӕ текст зыдтай. Фӕлӕ дӕ курдиатӕй равдыстай ӕрмӕстдӕр 10% вӕццӕгӕн. Мӕ нӕ ныфс ис, ӕмӕ иннӕ рохысты ӕрмӕст дӕ текст нӕ зонджынӕ, фӕлӕ ма дӕ курдиат равдисджынӕ 100%. Не, нӕ комкоммӕ хъӕуы зӕгъын, ном йӕхӕдӕг уӕлӕ у. Сӕс цъӕх куы байафӕд комкоммӕ хъӕуы журын. Азтӕккӕ мӕ бон у радих кӕнын Дудайты Артуры, мӕнӕ мӕхӕдӕг зӕгъӕм, мӕ Джиоты Артемы. Мӕнӕ тынг дзӕбӕх чи уыдысты, уыдон. Мӕ дысӕ мӕн нӕ хъумӕ уа иусы тынг дзӕбӕхтӕ сур. Хъуыддаги мидӕги. Ме кӕд дӕ сӕрмӕ хӕссыс, уӕд у. Тынг дзӕбӕхты сур. Артем мӕ Артуры хуызӕн. Абон. Иннӕ дӕр тынг фӕлӕ абоны кой кӕныс. Абон. Абон. Абон ма мӕнӕ ноджыдӕр зӕгъон, Анна дӕр фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Анна тынг у, нӕ фӕлӕ абон. Фыццаг хатт абон. Нӕ уыди. Нӕ зонын, абон фыццаг хатт фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Хом иуылдӕр тынг сты хъуыддаги мидӕги. Диссаджы иу Азӕмӕт, нӕ зонын, мӕнӕн абон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ. Мӕ мӕхи уӕд куыд-иу фӕтӕрсын кодтон, тӕккӕ фӕкъуыхсыди. Хӕмӕй тарстӕн. Мӕ та мӕ йӕ баййӕфтон ӕддӕр иу гыццыл дӕр. Мӕ бон ӕнхъӕлмӕ кӕс. Уый тыххӕй мӕ Азӕмӕтӕн нӕ нӕй гӕнӕн Азӕмӕт, ӕз ӕй зонын, куыд у дӕ бон. Мах уже зонгӕ стӕм иннӕ проекттӕй дӕр. Мӕ зонын, мало ли что, хай проза у, ну, ӕз ӕй эдмӕ гӕсгӕ журнирын стихотворный форма. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ абон тынг фӕсыдтӕ. Ахӕм афтӕ абадтӕн иу гыццыл мӕ мын уыди тынг ӕхсон дӕумӕ хъусын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сагӕй дӕр тынг фӕсыдтӕ, куыд бакуыстай, уый. Мӕнӕ интонационно дӕр мӕ мӕнӕ стӕр ахӕм хъӕлӕсӕй иу райдыдтай журын. Мӕ тынг дзӕбӕх ӕмбӕлди зӕрдӕйыл. Уойы тынг зын мын у, Джени, Мӕнӕ чи баззадыстут, уыдон стут иууылдӕр курдиатджын мӕ тыхджын сывӕллӕттӕ. Тынг зын мын у, Джени, фӕлӕ афтӕ мӕ удӕй роскъуынджынӕн ӕз нал ротджынӕн ницы ерынмӕ дӕр. Мӕ бон куыд уыди, афтӕ кӕмдӕр-иу мӕ бамбӕрстон, цыдӕр куыддӕр. Нӕ, мӕнырдыги нал уыди нусы хатыртӕ. Мӕн фӕнды фенын, мӕнӕ сыстут, уый. Бузныг, абон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ, мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ ноджы тынгӕй-тынгдӕр уынон, хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Мӕ алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕсыди. Хъуамӕ зӕгъы, так что на жюри хъуыды разы дӕн. Азӕмӕт афтӕ дарддӕр дӕр кус. Мӕ алцыдӕр уыдзӕн хорз. Стӕй темӕ дӕр куыд ӕй райхӕлдтой, куыд ӕй фенын кодтой, уый дӕр хорз уыди. Къоста йӕ номӕй дӕр лӕг у, уый дӕхӕдӕг дӕр ӕмбарыс. Стӕй мӕнӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, нӕ денджызы чидӕриддӕр хӕс уыди. Торпедникъотыртӕ хауын уыдысты, мӕнӕ штурмовиктӕ кӕй хонынц зӕххы къоры хохӕн чидӕртӕ. Ӕмӕ уыцы торпедникъотыртӕй дӕр дӕсӕй иу авд фараст фӕдӕлдон сты. Фӕлӕ кӕсыс, вот Къоста хайос зыдта мӕ ферӕхсти нӕ ӕмӕ бантысти кӕронмӕ фӕхӕссын, йӕ хъуыддаг саразын мӕ кӕзӕнӕгӕ хъайтары ном дӕр райста. Так что дӕ раныхасӕй дын бузныг, Азӕмӕт. Фидар у. Цъус хуыздӕр мӕ фӕндыдис рожурӕн ин народи ма народи. Сӕмӕ афтӕ дароди роди. Нӕ, уӕддӕр ма куыддӕр хуыздӕр фӕндыди. Уымӕ дӕусы фӕндыди уый народ? Нӕ усы гыццыл къухсӕ дӕр. Фӕлӕ хуысофарс иннӕ хот хуыздӕр кӕнджыстӕм иуылдӕр. Адӕмы размӕцыдӕн стыр ӕххуыс у аивад, поэзи. Фӕлӕ стыр хъыгагӕн, Ирыстонӕн йӕ аивад ӕмӕ поэзи хӕстытӕ ӕмбӕлынӕй райрӕзын никуы бауагътой. Ирыстоны зынгхуыст поэттыл хъуамӕ дзырдтаид нӕ горӕты фыццӕгӕм скъолайӕ Кокойты Амага. Фӕлӕ не рбацыд. Абон ерыс цыд ӕртыккаг этапы финалмӕ ахизыныл, ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзысты ӕртыккаг этапы ӕрдӕгфиналы хайадисджытӕ. Бакӕсӕм, этапы финалмӕ ахизын сӕ кӕмӕн бантысдзӕн. Рахизут сценӕмӕ ӕмӕ нӕ жюрийы рахӕсгӕ тӕрхон базонӕм. Абон телепроект ӕртытӕй хин тӕсыл кӕныс. Чи хоулер лӕуджи мӕ рух. Хъыгагӕн, ничи. Уымӕн ӕмӕ Кокойты Амага не рбацыд ӕмӕ иуылдӕр зайынц хайадисджытӕ. Цӕй, цы зӕгъон, атылди тауын. Абон хорз чи уыди, тынг дзӕбӕх чи уыди, уыдоны загътон. Хатыр мын бакӕнут, фӕлӕ афтӕ у. Сымахӕн дӕр уӕ бон у, цӕмӕй тынг дзӕбӕх уӕхи равдисат. Зонӕм ӕй, уӕд ам нӕ лӕууиккат. Мӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕ хатт иууылдӕр басӕттӕ кӕнут хуымӕтӕгӕй, амджы нӕдӕр цыдӕр тыхсын хъӕуы, хуымӕтӕгӕй Артем нӕ рахызтӕ, ма дӕ текст, мӕнӕ мӕ Стыр залы бадут, театры сценӕйыл зӕгъӕм, театры сценӕйыл стут, уый ӕппӕт адӕм ӕртымбыл ис. Мӕ иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сымах саразут ӕмбарут ӕй? Афтӕ нӕ мӕнӕ махӕн тыххӕй ӕрбакодтой, цӕмӕй уӕм бакӕсӕм. Мӕ уӕхи мӕнӕ уым ӕртӕккӕ разурут, мӕ ӕртӕккӕ рахизут, мӕ уӕм цы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн уӕ хъуыдытӕ разурут. Уӕ бон у ис уӕм уыцы курдиат, ӕвзӕнгтӕ стут, уыцы азарт ӕм ис, уыцы тыхтӕ ӕм ис, рахизут. Мӕм сӕ телекӕстӕ кӕсынц, ӕмӕ уыдонӕн дӕр уыцы хцондзинад раттут. Уӕ бон у. Иууылдӕр. Рахизут мӕ. Иууылдӕр. Иннӕ хатт. Афтӕ базурӕм, нӕ? Базырдтам. Ое, ое. Бозырдтон. Собородӕй хуыздӕр ницы ис, ӕмӕ алкӕй хӕдзар дӕр уӕд собород ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Телепроект ӕртытӕ та абон йӕ куыст кӕронмӕ бакодта. Куыд уынут, афтӕмӕй нӕ хайадисджытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Цымыдисон у ног къуыри сӕ этапы финал рамбулын кӕй хъӕуы, уый. Уымӕ гӕсгӕ уымӕй зындӕр абон сымахӕн ницы уыдзӕнис. Уӕд ӕнтыстджын ут, уым хорз ерыс уыдзӕн. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв, ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ къуыри Хуыцаубонӕн.